Hanuka ma. Ile ona ma? Która jest godzina? Po 7. No to ma. Ile już masz? Masz 9 godzin. Nie. Tak? 10 Tak, jeszcze tak. więcej. 26. Tak? No to Hanuka. Śpi smacznie. Rzeczywiście chrapie. No. Ręce złożone, jak tu będzie politykiem Na po czaje prostu. to jest. Co? Na czaje? Na faraona. Tak, do faraona. Czekaj, zobaczymy, tutaj coś nam zasłania. O, tak. Ale śpimy.